Bo Rosse Alois w los do Antryja wejrzał na lojfer, kaj mojo cyja, a zaro Alois wali do kuchnie, baba za kragel chyto okrutnie, a mu zwom wiedzieć, synki afrele, że Alois Räuber baba swoleje, pado do baby, kaj mojo cyja, Alois chachorze, kaj się straciła, Alois na gębie dostał rumienia, aż lik na herzschlag ze łoszkliwienia, a prawda tako w tym co sam boła, że baba Alkus cyja przepięła.